Kardom donmarli, pini neli puthot vangthulo neli channel Karbi Teach 2.0 along. Lasi aphrangsi kadokave neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen happy Rongker karkli. Lasi kadokave ta ning arong ning bohong pen enjoy noi. Lapen pini a-video abangke neli parnisi upload lo je driving license kosonsi apply nangji ma lahai hui neli paklang ponlo. Lasi kelang long atum ta dolo lapen lang longle lang pulote neli channel along dam ikra lang dam iknon. Lapen neli halaso driving license hala parnisi a-video along abang neli asapso pabeng hoi mate video ding ongche di pu amat neli details abang hadak an pachinine. Lasi pini abang laso details pachini aphansi neli paklang ponpo pulo laso video. Lasi video start te aphrang aphrang neli channel non kelang bom alongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe tha. Lapen subscribe det aphi la bell arjan ta doji, hadak ta ber ikdet tha. Lasi video start te aphrang aphrang la intro jiso lang iknon nanglitum. Nanglitum mobile along Parivahan Seva pu type noi. Type det aphi lason interface vangpo lapen online service along ber iknon. Lapen online driving license related pu along ber noi. Lapen dak print application form pu along ber iknon nanglitum. Ber ikdet pen lason interface vangpo, dak nanglitum application number lapen date of birth abang chipi nangpo. Dak pidet aphi nanglitum la koso form si nanglitum nangji ma lahai hui nanglitum dak porhe pen nanglitum download ikdet non. Neli la example la first abang paklanglo ya, labang neli dak ber ikpo. Lasi lahai hui a-form abang kenangsotlo, nanglitum download det si me mo RTO office damde nanglitum chepon nangji aphan, pon longji aphan. Lasi download det pen nanglitum print out kori noi. Lapen lasonlo, dak step by step. Lasi parnisi video along abang neli lahai pu hui than ponpe, lasi pini abang neli nangthan ponlo. Lapen video along nanglitum theklongpo tahai lo, kosonson ma form ka-download nangji lahai hui. Jongsi mo chinine pine problem do thekthelang pulote neliphan comment along nang-arjunoi, neli nang reply dunpo. Lapen WhatsApp along le nanglitum nanghumri tame, neli WhatsApp number ta la description along la ber pidetlo. Lasi hadak pen le nanglitum nang contact ite nang contact tame. Lasi pini a-video abang la-anchotlo lapen hala learner license lahai hui video along jongsi langle lang pulote lang damnon. Lasi mo next a-video along le chetong nang. Ante kardom.